long distance relationship bisingo kaisa belai nangmani kok tongo japur kaisa ni kaisa haksalo tongo belai kok banglai layo te walai jaga risi nanglayo kaisa ni kaisa bisingo te kuni ni bisingo haike walai layo ani bagai nini oro time se koroi angbai malai nani honoi phia khatang mani kaisa ni kaisa bisingo japuro malai nani kok rukhe afuro malai nani sekang asuk kedengma nasingmani jora malai nani bukha tongthokjakmani thogoi muktri thangya malai nani puila tongthokjak bukha bono malai khe saimaya feeling bahai bojani kaisa ongoi thango au saimano long distance hamjakma joto borokni bisingo hamjagoi maya tango hingkai oro belai khe kubui soi te believe tongna nango o hamjakmago haksalo tongoibo sudu kaisa borokno hamjakna bini bagi bukha keleina bono manna muchukna gana o korei bono naisekna abono jotono slai kotor kaham te pure feeling bai hamjakma honjago boikhe wansugo haksalni relationship tepto jala riu honai phia haiya hamya wansumungse tepto jala riu te je borokni wansumung kaham ongo o borok hajar mel hakchalo tongoibo nini no tongnai te je borokni wansukmani hamya bo gana tongoibo nini no ongoi maya